Mời cộng đoàn cùng lắng nghe Tin Mừng theo Thánh Gioan. Ngày thứ ba có tiệc cưới tại Cana miền Galilê. Trong tiệc cưới có thân mẫu Đức Giêsu. Đức Giêsu và các môn đệ cũng được mời tham dự. Khi thấy hết rượu, thân mẫu Đức Giêsu nói với người: "Họ hết rượu rồi." Đức Giêsu đáp: "Thưa bà, chuyện đó can gì đến bà và tôi? Giờ của tôi chưa đến." Thân mẫu người nói với gia nhân: "Người bảo gì các anh cứ việc làm theo." Ở đó có đặt sáu chum đá dùng vào việc thanh tẩy theo thói tục người Do Thái. Mỗi chum chứa được khoảng 80 hoặc 120 lít nước. Đức Giêsu bảo họ: "Các anh đổ đầy nước vào chum đi." Và họ đổ đầy tới miệng. Rồi người nói với họ: "Bây giờ các anh múc và đem cho ông quản tiệc." Họ liền đem cho ông. Khi người quản tiệc nếm thử nước đã hóa thành rượu mà không biết rượu từ đâu ra, còn gia nhân đã múc nước thì biết, ông mới gọi tân lang lại và nói: "Ai ai cũng hết rượu ngon trước, và khi khách đã ngà ngà mới đãi rượu soàng hơn, còn anh, anh lại giữ rượu ngon mãi cho đến bây giờ." Đức Giêsu đã làm dấu lạ đầu tiên này tại Cana miền Galilê và bày tỏ vinh quang của người. Các môn đệ đã tin vào người. Sau đó, người cùng với thân mẫu, anh em và các môn đệ xuống Capernaum và ở lại đó ít ngày. Xin kính mời cộng đoàn ngồi. Ơ khul gơñu hiam khăp, tơlơi mơak klă tui ơi Yôhan pơpŭ brơi kơ ta thâo ƀô̆ mơta amăng Maria, pô wai pơgang tơlơi hiam klă sang anŏ pơhmuă dŏ rơgơi anai. Kiăng kơ sang anŏ anai hmâo hlâo ôh hăng tơlơi mơak klă jing yom. Hơdră tơngia hăng tơlơi tơnap sang anŏ či bưp. Ƀu tơguan ƀing gơñu tơngia rơkâo ôh, tañ mơtam. Amĭ Maria nao ƀuh Yêsu Khua, kiăng kơ ruai glaĭ tơlơi tơnap anŭn. Laih dơ̆ng, amĭ nao ƀuh ƀing pô pơwih pơwai, kiăng kơ pơtăn ƀing gơñu thâo ră gŭ tŭm tơlơi Yêsu Khua pơtăn hăng ngă tui. Anŭn jing jơlan amĭ Maria yua, kiăng kơ wai pơgang tơlơi hiam klă brơi kơ sang anŏ pơhmuă tui bơnai. Anŭn jing jơlan amĭ Maria ăt dŏ yua, kiăng kơ wai pơgang tơlơi hơdip phun jơnum mơyang, phun jơnum ƀing Kristô, phun đaŏ ƀing ta sang anŏ ta, hăng ƀing čô ƀing ta mơ̆n, tơdah ƀing ta jak ñu kar hăng tuai rai pơ sang ta. Hơnŭn yơh, mơ̆ng blung phun jơnum mơyang tui gưt, hăng pơpŭ laih anăn amĭ Maria pô wai pơgang phun đaŏ Kristô. Yua kơ lu wơ̆t laih ƀing ană đaŏ ƀu tơlơi tơnap iâu anăn amĭ gum djru wai lăng pơgang mơ̆n. Ơ amĭ Maria, rơkâo Ih rai pơ phun đaŏ ƀing gơmơi, sang anŏ ƀing gơmơi, pran jua rĭm čô ƀing gơmơi mơ̆n. Kiăng kơ wai lăng pơgang tŭm tơlơi hiam klă amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, hăng pơđuaĭ tŭm tơlơi sat ƀai răm rai. Ơ amĭ Maria, rơkâo Ih mŭt amăng sang anŏ ƀing gơmơi. Ih kar hăng sa čô tuai prŏng hơnơ̆ng dŏ amăng sang anŏ gơmơi. Đah mơ̆ng ba ƀing gơmơi nao ƀuh Yêsu Khua, Ană Ih, Pô pơklaih ƀing gơmơi. Ƀing gơmơi đaŏ gưt laih, hmâo Ih djik djai wai lăng pơgang tơlơi hơdip ƀing gơmơi, mă ƀu tơlơi tơnap hăng lŏn lăng, ăt dŏ kơjăp tui Yêsu Khua truh pơđŭt. Tŭ Ñu jing Pô pơklaih ƀing gơmơi, tŭ Ih jing amĭ ƀing gơmơi mơ̆n. Cộng đoàn thân mến, Tin Mừng chúng ta vừa nghe gợi lên chúng ta sự phù hộ độ trì của Đức Trinh Nữ, không ngừng làm nơi hội thánh. Sự bảo trợ của mẹ được biểu lộ qua hành động can thiệp để tránh những buồn phiền xảy ra và mang lại niềm vui cho gia chủ. Điều đặc biệt nơi Đức Maria, mẹ không đợi những người đang trong hoàn cảnh khó khăn phải mở lời kêu cầu trợ giúp, nhưng mẹ đã âm thầm tìm cách tháo gỡ khó khăn cho họ bằng cách mẹ đến với Đức Giêsu để trình bày tình cảnh của họ, vì mẹ biết rõ Đức Giêsu hơn ai hết. Đồng thời, kết nối những người khác với Đức Giêsu, căn dặn họ phải biết vâng theo lời chỉ dẫn của Đức Giêsu để thoát khỏi sự việc khó khăn. Mẹ Maria đã sớm biểu lộ để cứu giúp gia đình hội thánh, cứu giúp mỗi gia đình chúng con, cứu giúp mỗi người chúng con. Nếu như chúng con mời Mẹ đến trong nhà của mình, lạy Mẹ Maria. Chúng con vẫn thấy những lần Mẹ Maria bảo trợ cho đoàn con cái của Mẹ nơi trần gian có những tình cảnh khó khăn trong cuộc sống. Mẹ bảo vệ đức tin của đoàn con bằng những lời căn dặn giống như xưa kia Mẹ đã dặn dò các gia nhân. Mẹ dặn dò chúng con phải thực thi sứ điệp Tin Mừng của Đức Giêsu, siêng năng cầu nguyện, hoán cải đời sống trở về với Chúa. Vì vậy, Hội Thánh thường kinh nghiệm sự phù hộ siêu vời của Mẹ Thiên Chúa trong những cơn bách hại của kẻ thù chống lại lòng tin Kitô. Lạy Mẹ Maria, chúng con xin dâng lên Mẹ các Kitô hữu để cầu nguyện cho sự hiệp nhất các Kitô hữu trên toàn thế giới. Xin Mẹ ghé mắt khoái thương nhìn đến những cộng đoàn đang còn gặp khó khăn thử thách. Xin Mẹ cứu giúp, nâng đỡ, chở che. Để cái tâm tình tạ ơn khấn cầu của chúng ta được đẹp lòng Mẹ, giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng đứng dâng lên Mẹ những lời kinh Lạy Cha, Kính Mừng, Khánh Lang bằng tiếng Gia Lai. Ơ Ama Adai, Pô Yang brơi anăn Ih pô, pơtrŭt brơi rơnŭk Ih git gai, pơgiŏng brơi tơlơi Ih kiăng ƀơi lŏn tơnah tui kơ glông. Anŏ mông wa rĭm hrơi, brơi truh ta anai, pap ñai brơi tơlơi soh mơi tui hăng mơi pap brơi mơ̆n kơ ƀing pô soh hăng mơi. Anăm lui mơi rơbuh amăng tơlơi lŏm, song pơklaih mơi mơ̆ng yang sat. Hơ̆k mơak bĕ ih, ơ Maria, pơak kơ bơng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng bơni kơ Yêsu, Ană mơ̆ng Adai ih. Ơ Maria mơyang, amĭ Khua Yang Adai, iâu laĭ brơi kơ mơi đah mơnuih soh sat, tŭ ta anai hăng lơ mông mơi či tlŏ pran. Amen. Ơ Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai, kăn mơ̆ng blung ôh, truh ră anai, truh rơnŭk rơnua hlŏng lar. Amen. Giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng hiệp ý với những người để tạ ơn và xin ơn qua lời nguyện cầu của Mẹ. Hiệp ý với những người tạ ơn, một ý tạ ơn vì thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ, một ý tạ ơn vì được ăn năn trở về cùng Chúa, chín ý tạ ơn vì đi đường được bình an, sáu ý tạ ơn vì có công ăn việc làm, một ý tạ ơn vì mau trả hết nợ, hai ý tạ ơn vì gia đình sum họp hòa thuận thương yêu nhau, Sáu ý tạ ơn vì gia đình bình an, một người tạ ơn vì được như ước nguyện, ba ý tạ ơn vì con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới, ba ý tạ ơn vì được khỏi ốm đau bệnh tật, hai ý tạ ơn vì được cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó, hai ý tạ ơn vì được bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống, một ý tạ ơn vì sinh nở bình an, một ý tạ ơn vì có con cái, và những lời tạ ơn mà mỗi người trong cộng đoàn chúng ta muốn dâng lên Mẹ. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Hơnai ta hmư̆ hlŏng hăng ƀing pô bơni dơ̆ng. Klâo čô bơni dơ̆ng yua kơ pơjing đah kăp Khua Yang Adai hăng Amĭ Maria. Dua čô bơni dơ̆ng yua kơ thâo mơ̆ng hiăp Khua Yang Adai. Sa čô bơni dơ̆ng yua kơ pơyơr tơlơi hơdip amăng bruă pơkŏn drơi jăn. Dua čô bơni dơ̆ng yua kơ lui tơlơi soh hăng tơnuih Satan. Dua čô bơni dơ̆ng yua kơ nao amăng jơlan rơnŭk rơnua. Dua čô bơni dơ̆ng yua kơ hmâo bruă mă. Sa čô bơni dơ̆ng yua kơ dưi mă glaĭ hơnưh arăng đŏm. Hai čô bơni dơ̆ng yua kơ sang anŏ pơgop thâo hmư̆ hrŏm kiăng kơ. Dua čô bơni dơ̆ng yua kơ sang anŏ rơnŭk rơnua. Sa čô bơni dơ̆ng yua kơ ană sang hrăm đĭ tui. Dua čô bơni dơ̆ng yua kơ lŏm bruă nua. Dua čô bơni dơ̆ng yua kơ gum djru lŏn tơnah tơnŏng. Sa čô bơni dơ̆ng yua kơ rơnŭk rơnua amăng pran hăng amăng tơlơi hơdip. Sa čô bơni dơ̆ng yua kơ hmâo ană bă. Hăng tŭm tơlơi bơni dơ̆ng ƀing ta kiăng hmư̆ hrŏm Amĭ Maria pơyơr kơ Khua Adai, hơnai ƀing ta hmư̆ hrŏm pơyơr kơ Ñu. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Mời cộng đoàn chúng ta cùng hiệp ý với những người đến xin ơn qua lời chuyển cầu của Mẹ. 10 ý xin đem lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. 12 ý xin biết vâng theo thánh ý Chúa. Một ý xin dâng mình cho Chúa trong đời sống tu. Sáu ý xin chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Ba ý xin ăn năn trở về cùng Chúa. 11 ý xin bền đỗ đến cùng. 10 ý xin đi đường được bình an. 11 ý xin có công ăn việc làm. Bảy ý xin mau trả hết nợ. Sáu ý xin đòi được nợ. 13 ý xin gia đình sum họp hòa thuận thương yêu nhau. 13 ý xin gia đình bình an. Tám ý xin được ơn như ước nguyện. Bảy ý xin con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới. 13 ý xin khỏi ốm đau bệnh tật. Sáu ý xin được ơn chết lành. 11 ý xin cầu cho các linh hồn đã qua đời. Năm ý xin thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. Tám ý xin cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Bảy ý xin bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Một ý xin sinh nở bình an. Hai ý xin tìm thấy của cải. Và những lời xin ơn mà mỗi người trong cộng đoàn chúng ta muốn dâng lên Mẹ chuyển cầu. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Hơnai ƀing ta mŭt hrŏm hăng ƀing pô rơkâo bơ̆n mơ̆ng Amĭ Maria iâu laĭ gum. Čơpăn čô rơkâo pơjing đah kăp Khua Yang Adai hăng Amĭ Maria. Dua rơpăn čô rơkâo bơ̆n thâo mơ̆ng hiăp Khua Yang Adai. Klâo čô rơkâo bơ̆n thâo pơyơr tơlơi hơdip amăng bruă pơkŏn drơi jăn. 11 čô rơkâo bơ̆n thâo lui tơlơi soh hăng tơnuih Satan. Năm čô rơkâo bơ̆n hơkrŏp bruă lă hăng Khua Yang Adai. 11 čô rơkâo bơ̆n kơjăp truh pơ đŭt. Dua rơpăn čô rơkâo bơ̆n nao amăng jơlan rơnŭk rơnua. Rơma čô rơkâo bơ̆n hmâo bruă mă. Dua rơpăn čô rơkâo bơ̆n tañ kla hĭ hơnưh. Năm čô rơkâo bơ̆n dưi mă glaĭ hơnưh arăng đŏm. Dua rơpăn čô rơkâo bơ̆n sang anŏ pơgop thâo mŭt hrŏm kiăng kơ. 11 čô rơkâo bơ̆n sang anŏ rơnŭk rơnua. Klâo čô rơkâo bơ̆n dưi pran, dưi anŏ kiăng. Pă čô rơkâo bơ̆n ană sang răm đĭ tui. Pă čô rơkâo bưng ƀuh ƀlă mơnuih jĕ jăm. Hơmŭt dua čô rơkâo bưng lŏm ruă nuă. Sapăn čô rơkâo bưng djai mơak. Hơmŭt sa čô rơkâo bưng thâo iâu laĭ brơi kơ ƀing bơngăt jua. Dua čô rơkâo bưng pơhơjip tơlơi pô pơplih tơlơi hơdip. Hơmŭt čô rơkâo bưng ƀun blu lơ̆m tơnap tơnong. Năm čô rơkâo bưng rơnŭk rơnua amăng tơnap amăng tơlơi hơdip. Sa čô rơkâo bưng tơkiăng hiam. Klâo čô rơkâo bưng hmâo ană bă. Dua čô rơkâo bưng iăt ƀuh kông ngăn. Hăng tŭm tơlơi rơkâo ƀing ta kiăng pơyơr kơ Amĭ Maria iâu laĭ gum, hai ƀing ta mŭt hrŏm pơyơr tơlơi rơkâo kơ ƀing. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Giờ đây để chúng ta cùng tạ ơn và khấn nguyện của chúng ta được đẹp lòng Chúa và hài lòng Mẹ. Cộng đoàn chúng ta cùng dâng lên Mẹ những đóa hoa tươi thắm, những đóa hoa lòng, cũng như những đóa hoa mân côi của chúng ta kính dâng lên Mẹ. Nhìn lên anh mẹ, tay bồng Giêsu, con như chợt thấy một trời yêu thương, bao la hạnh phúc, vực sâu khoan dung, nơi ánh mắt mẹ tự nhân biết bao. Ôi mẹ Maria, mẹ đáng kính yêu, mẹ đã ở đó. hơning bơngơ̆t mơak hăng rơnŭk rơnua. Ih kar hăng phŭn mơyang pluh ha bĕ bơnga hiam klă, ƀâo djŏp pưng hiam. Hơnŭn yơh Yêsu Khua Ană Ih, tơngan Ih pô jao Ñu brơi ƀing gơmơi. Hơnŭn pran jua ƀing gơmơi pơtŭ rơđah brơi thơi Ih pơƀuh tơlơi anai. Ih yơh či pơtŭ sing mơguah pơthâo brơi kơ ƀing gơmơi thâo hrơi pơklaih, hrơi pă plei tơlơi mơak hlŏng lar. Ih yơh pơtŭ sing klăm ia rơsĭ, pơčrang kơjăp git gai jơlan amăng kơthel kơnăm mơmŏt. Ơ Amĭ kiăng khăp, Ih ngă brơi kơ bruă kơtraŏ ƀing gơmơi jing djơdjul djơdjĕ, hăng ngă brơi Ăt Yêsu Khua jing rơdu biă mă. Jai pơmĭn kơ Amĭ pran jua kâo jai mơak. Yua anăn mơyang đŭt hlak, pran jua kâo glăk huai kơthâo jing rơnŭk rơnua mơtam. Rơkâo Ih brơi kơ kâo iâu anăn Ih nanao tui anai. Ơ Amĭ kiăng khăp, kâo khăp kơ Ih biă mă. Kơnang kơ Ih hăng mŭt hrŏm tŏm Ih. Hơnŭn pran jua kâo khăp kơ Ană Ih hloh dơ̆ng. Ơ Amĭ, Ih yơh anih gơmơi kơnang hơĭn. Rơkâo Ih pap čơkă tŭ hiăp ƀing gơmơi kwưh kwưh. Ơ Maria dra hơčih hơjă hơjă hơjŏng, Ih mă čơkă tŭ laih anăn Amĭ hơnơ̆ng gum djru, kiăng kơ pơtrŭt pơsur pran jua ƀing gơmơi kơnang hơĭn kơ Ih. Hơnŭn kâo kwưh rơkâo Ih khăp pap gum djru kâo nanao amăng djŏp anih dŏ anŏ nao, lơ̆m yang sat plư plač, lơ̆m hmâo tơlơi soh, lơ̆m bưp tơlơi tơnap amăng tơlơi hơdip, hăng biă mă ñu amăng mông či kloh pran. Ơ Amĭ pô thâo khăp pap, rơkâo Ih brơi kơ kâo thâo đuaĭ nao pơ Ih nanao. Kâo gưt sĭt nik tơdah kâo čang đuaĭ nao pơ Ih. Hơnŭn ngă brơi kơ Ih jai hmư̆ hiăp kâo. Rơkâo Ih brơi kơ kâo bưng yom pơphan anai. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih pơpŭ brơi hiam kơ kâo, hăng iâu laĭ gum brơi kơ kâo tŭ tă anai, hăng lơ̆m mông či kloh pran. Amen. Ơ Amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih wai lăng pơgang ƀing pô dŏ hrŏm kâo, pơgang kơ ơi akŏ ting phŭn, kơ khul jơnum mơyang, kơ dêh čar kâo, kơ sang anŏ kâo, kơ adơi amai adơi ayŏng kâo, kơ ƀing ayăt hăng abih bang ƀing pô tơnap, tuč rơnuč kơ ƀing bơngăt jua dŏ amăng anih pơagaih. Ơ Amĭ Maria hơnơ̆ng gum djru, rơkâo Ih iâu laĭ gum brơi kơ kâo đa. Ơ ơi Alphonsô pô wai lăng pơgang kâo, rơkâo Ih gum djru kâo lơ̆m bah mơ̆ng kâo đuaĭ nao truh pơ Amĭ Maria.